No to uwaga. O, jeszcze raz. Witam wszystkich, ja jestem Niklaus, rolnik przodowy. I będę... No ta gra się przy każdym zapisaniu ustawień musi zrestartować koniecznie. Dobra, moi drodzy, Farming Simulator 2017. Co tu dużo powiedzieć? Nareszcie wyszedł, a łokietko musi być, zapomniałem. Serdeczne łokietko, oczywiście łapeczki w górę, prawda, tam subeczki, dupeczki, pa. Kariera, no, ja chcę karierę. Ja chcę mieć karierę. Łatwy, normalny, wysoki. Dobra, nie róbmy się takim pośledzeńcem. Sosnowka. Kojarzy mi się to, kurde... Kojarzy mi się to... nieodparcie z pewnym miastem, ale może to przypadek. Bierzemy Sosnowkę. Ja... Babeczka czy Hopek? Nie no, Hopek. Taki, już się kontrastuje fajnie. Jaki chcę traktor? Modyfikacje DLC. A nie, to jest DLC, dobra. 2 z traktorami będę miał DLC. No, zapowiada się, kurde, grubo, powiem wam, no. Grubasznie wręcz, może nawet rubasznie. No nie wiem, zobaczymy. Przepraszam. Ja już czuję jak ta pszenica, to jest ten pył, jak to pyli. To idzie w płuca wszystko. Ach, kurdy. No. Ciężka sprawa. Traktor tylko Lamborghini. Kurde, ładuje się duże jak mapa w BF-ie. Zaraz zobaczymy. Ulala. Czekajcie, ja bym sobie tylko kamerę. Tak bym sobie dał, żeby nic ważnego nie zasłaniała. Latarkę mam nawet. Ja jeszcze tutaj muszę tylko pykczat. O. Jak w Amnizji jakiejś. Jo, to dupca. Skakać można, kucać. Kurde, konkret. Proszę, Zetor Fortera Economical Engine. No nie no. Elegancja. Nasiona. Okej. Czy nogi mam? Nie no. Nóg oczywiście nie mam. Ej, ja tylko... Panie, ja tylko podciągnął. No dobra. Czekajcie. Wystaw rurę. O. O kurde. Ej, ale odwzorowanie zajebiste. Powiem wam detali. Dobra, rozłóż kombajn. Kurde, jak jakiś Autobot. Decepticon. I no jak się odpala? Wyłącz pokos słomy. A, bo to jest nieprzyczep... A, widzicie. To trzeba dopiero przyczepić. O, no ja głupi, bo ja synek z miasta jestem, to ja nie wiem, no. B. No i dobre. Tylko, że na co to będzie leciało? Na bok. Przenieś rurę nad przyczepę, ale jak? A myślicie, że idzie takie harakiri seppuku se walnąć na kombajnie? Chyba nie można, co?
Lecieć będzie dopiero jak pod rurą będzie przyczepka. Mówisz. Czyli co mam? Na przyczepę mam ten. Na przyczepę mam to dawać, ale taką? Czy o co łazi? A, sorry. Ej, a może podriftujemy? Kurde bele. Jest moc. I na hamplu. Nie, słabo. Ale powiem wam, że prędkość to rozwija. Kurde, konkret. Dobra. Ja sobie tym podjadę. Będziemy ore pole. Symulator parobka. Nie no, panie. Posiadacz ziemski. Wysokiej klasy, dobra. Moja maszyna. Ej, jak grałem w tą wersję przedpremierową, to dużo słabiej wyglądała. Elegancja. Jadymy. Pa, bierę. Ale bierę. Ale się sypie fajnie. Kurde, bajeranckość. Tylko... Czy to się aby na pewno ma tak wysypywać? A rura mi niepotrzebna. Panie. Panie. Dobra, ej, robimy kręgi w zbożu. Zawsze chciałem. Miastowy, no panie, jest z miasta na Górnym Śląsku. Tata wymiastowe. Ej, ale patrzcie, ciepło idzie z rury. Realistic. Trochę krzywo. Mechanizacja. %15 mam zebrane. Idzie jak krew z siula. O! Troszkę się zitłem. Masterpiece. Beautiful.
Dobra, zostanie trochę. A teraz patrzajte. Jolo! Ej, mam plan. Nie wiem, czy mi się to uda. Trochę... dobra. Kurde. Trochę nie tak miało być. Dobra. Zawsze chciałem to zrobić. Kurde, tu będzie ciężki manewr. No, powiem wam, jestem z siebie dumny jak nigdy. Piękna sprawa. Teraz go ogolę. Lol. Chujowe pole. Jakby nie patrzeć. Z galaktyka chujek. Dobra, mamy połowę zebraną. A co będzie, jak ja to zbiorę? To jest pytanie. Nie zastanawiałem się, co chcę dalej robić. Może zostanę strażakiem. Cóż. Czepkę zsypać. Okej. Już 60% prawie. To jest bardzo odstresowujące, powiem wam. Takie wręcz powiedziałbym przeżycie duchowe. Takie katarzis. Ale ten kombajn pięknie wykonany. Poważnie. Cudowna sprawa. Po to kupiłem kartę za 2000. Żeby takie rzeczy oglądać.
Tak jest. O tak. Każdy kłos, tak. Każdy kłos jest osobno cieniowany, osobno modelowany. To jest sztuka. To jest piękne. Cudowna sprawa. O, dziękuję za pozdrowienia z puszczy. Dziękuję, pozdrawiam Łosia i wszystkie Łosie super ktosie. Dobra, 75. Ł80. Ciężko to będzie zbierać potem, ale YOLO. Znaczy, ale ten opad trzeba też zebrać, nie? Potem z pola chyba, czy się go zostawia. No ja nie wiem, panie, ja się nie znam. To tak ma leżeć? Tak se? Jak to mówią? Tak o, normalnie. Kurwa, jak ja to... Najgorzej skoszone pole na świecie. Najpiękniejszym, największym przyrodzeniem. Przypadkowy kształt. O Boże. Ja bym musiał na multiku pograć z kimś w to. Ładnie zbiera. Równo. No, będzie stóweczka za moment. Jest. Dobra. No i co teraz? No i teraz trzeba to na tą przyczepę wdupić, nie? Wydupczyć, czy co trzeba z tym zrobić? Gdzie to teraz trzeba się pozbyć tego? Schowię się w krzaki. Nie widać mnie. Ale kiedy mi dadzą broń, się będzie strzelać. Co on z tym polem zrobił? Co? Elegancko jest, kurde. No, tak ma być. Do zbiornika ze ślimakiem. Panie, do jakiego zbiornika ze ślimakiem? O, przepraszam. Tylko, że... Czemu to jest zasłonięte?
O, ja bym zdechł. A, no tak. A tam pada, zdejmij pokrywę. Lol. Jaką pokrywę? Co to za dupcenie? No i to jest mechanizacja, kurde, XXI wiek. Cywilizacja zachodu to przyniosła. Na ziemię słowiańskie, dzikiego wschodu barbarzyńskiego. Zetor. Ale idzie. Ale sypie. Co? Co jest? Czemu się zatrzymało na 79? Co, dalej muszę kosić? Jak to? Zbiornik masz mniejszy. Ale dobra. Dobra, i co ja mam z tym zrobić teraz? Gdzie ja mam to wyładować? Bym się z tym nie wydupcył. Sprzedać. Albo do silosa. Silos. No. Wyładuj tutaj. Nie, kurwa, nie! Co żem uczynił? Kurwa, zbieraj to! Zbieraj to! Bierz flachę, kurde... Zbieraj to teraz! Co jest to zrobił? Powiedzcie, czy jest jakaś szansa, żeby to jeszcze zebrać? Czy to już tak zostanie tutaj? Jakaś shipa i co idzie, to jakaś hercuwa taka jak do odśnieżania. I oto wdupia nazot, to będzie jak nowe. Jezu, jaki dramat. Zdupiło się na amen. Ptaki rozdziobią. Ej, patrzcie, ale jak przykucnąć, to każde ziarenko widać osobno. Dzieci w Afryce. Kurwa, i da się ciepnąć pod auto. Nie wytrzyma tej presji. To jest koniec. To jest... I oto dupca. Jolo. Zrobię sobie coś złego. Jada się zabić. Zdupia się z wiaduktu. Do rzeki.
jak to go dają, Ament. To był mój drugi kontakt z grą Farming Simulator 17. Być może nie ostatni, ale już wiem, że muszę się jeszcze dużo nauczyć. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie. Do zobaczenia.